Nkhani pano pakanema wa Times ndipo muli ndi ine Florence Mwale. Koma poyamba nayi mitu yake. Konsolo yomwe boma linakhazikitsa yoti zilondoloza za ntchito za omwe akuchita malonda ogulitsa malo ndi nyumba sinayambebe kugwira ntchito. Nthumwi zomwe zikutengapo mbali pa msonkhano wa Commonwealth Parliamentary Association aziuza kuti zibwere ndi mayankho pakusowa chikhulupiriro cha anthu mwa nyumba za malamulo za m'maiko awo. Mu nkhani zina, mabungwe osiyanasiyana ayankhula mokhudzidwa pa ganizo la bungwe la Northern Region Water Board lokweza mitengo ya madzi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mei chaka chatha boma linakhazikitsa konsolo yoti zilondoloza ntchito za omwe akuchita malonda ogulitsa malo ndi nyumba. Koma chaka chadutsa tsopano konsoloyi isanayambe kugwira ntchito. Izi zikuchititsa kuti anthu ambiri omwe akusaka nyumba zokhalamo makamaka m'maderani m'matawuni aziberedwa ndi ma-agent a nyumba omwe ambiri mwa iwo alibe ziphaso zowayenereza kugwira ntchito yotere. Deborah Madeya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Kupeza nyumba mizinda komanso matawuni mdziko la Malawi kwakhala ntchito yovuta kwambiri pomwe anthu akupitirira kuberedwa kamba ka anthu ena madobadoba amene amati awapezera nyumba kapena malo. Benton Jovu wakumzuzu imwe anati anaziona izi zikuchitika pomwe mchimwene wake anaberedwa ndalama mchaka cha 2025 pomwe amasakasaka nyumba yoti akhale mu mzindawu. Pamakhala ma-agent ena oti amakhala ndi khalidwe lodyera anthu munjira yogulitsa katundu kwa anthu ambiri koma katundu mmodzi like ineyo nzanga amakhala ku South Africa. Ulendo wina anazatumiza ndalama kuti sister wake amsakire nyumba ija itapezeka siku limene anabwera yeyo kuti azayione nyumba chaka chatha munali mu Oktoba zinakapezeka kuti nyumba ija inagulitsidwa kwa anthu atatu. Mchaka cha 2024 nyumba ya malamulo inakhazikitsa lamulo la Real Estate Management lomwe cholinga chake ndikufuna kuonetsetsa kuti awo amene amathandiza anthu kupeza malo komanso nyumba aziyang'aniridwa mwa malamulo, zimene zinathandiziranso kuti boma likhazikitse konsolo loyendetsa ntchitozi. Koma poyankhula posachedwa apa, mkulu wa konsoloyi Mayi Sarah Kauta Chauma anati sanayambe kugwira ntchito kamba kuti alibe zipangizo zoyenerera komanso malamulo olondolera ntchito yawo. Poyankhulapo Mayi Faustina Kamanga omwe ndi wofalitsa nkhani ku nduna za malo anati akadali palikiliki okonza ndondomeko zimene zithandizire kuti konsoloyi iyambe kugwira ntchito. Poyankhulapo mmodzi mwa anthu amene amathandizira anthu kupeza malo komanso nyumba a Prince Machika anati kamba kusowekera malamulo okhazikika anthu amene sovomerezeka akumathandizira nawo ntchito ngati izi zimene zikuchititsa kuti anthu ambiri aziberedwa. Tionesese kuti anthu tikuwapasa information yoyenerera. Information anthu akhale nayo, anthu adziwe chimene chimachitika. Chifukwa mukafukufuku athu mene tinaonera zinthu zina zimene zimachitika zimakhala chifukwa chakusaziwa. Anthu amatha kuberedwa chifukwa sakudziwa, sakuzosota akamfunsa ndani. Sakuzota akafunsa kuti akamfunsa ndani. Anthu kugula malo amangoti bora ndapereka ndalama. Choncho aliyense amene wabwera kuti ndikuthandizana amangomuvomera, koma tiziwe ndithu kuti kuli malamulo amene akutiuza anthu enieni woyenerera amene tingamapange nawo dilu nkuwakhulupirira kuti ntchito ngati umenewo uchepe. Ndipo Moses Nkandawire amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana apempha boma kuti malamulowa ayambe kugwira ntchito zimene zidzathandizire kuti anthu amene sovomerezeka asiyiretu kuthandizira anthu kupeza malo komanso nyumba. Pafunika kuti awareness Malawi ambiri athe kudziwa chifukwa pakali pano pa anthu ambiri sakudziwa kuti angathe kugula bwanji zinthu, angathe kupeza bwanji phindu kapena ma services ngati amene wowo ndi ukapeza kuti mwina ma agents aja chifukwa kuti nawo samatengera kuti Malawi ambiri sakudziwa. That's why ukapeza kuti wanu akwabera Malawi mukagulidwe ka zinthu, kagulidwe ka malo komanso malenti kumene amanyumba. Koma ngati malamulowa komanso konsoloyi siyamba kugwira ntchito ndiye kuti Malawi ambiri azapitirirabe kuberedwa pomwe akusakasaka malo komanso nyumba mdziko muno.
kupitirira ndi nkhani mu studio muno tsopano ndili ndi Chimwemwe Mangazi yemwe ndi mmodzi wa olemba nkhani kuno ku Times kuti atiunikire pa nkhani yathu yayikulu usiku uno. Madzulo abwino Chimwemwe. Madzulo abwino Florence. Ndiye tikaona nkhani yathu yayikulu yomwe ndiyokhudza nyumba komanso kugula malo, kodi kutsweka kwa console imeneyi kukudzetsa mavuto otani ku dziko lino? Vuto lalikulu limene lilipo ndikunena kuti anthu akuberedwa ndalama, ndipo kukhala kuti tilibe nthambi imeneyi anthu aziberedwa ndalama. Kumene tikuchokera ndikunena kuti ambiri aberedwa ndalama kuti takugulitsani malo awa, munthuyo chifukwa choti simukumdziwa bwinobwino koma inu mukufuna kugulako ndiye kungotengekapo ndikumpasa ndalama, pambuyo pake mukamabwera mupezeka kuti mwagulapo anthu atatu pamalo paja. Kaya nyumba imene mwayigula anthu atatu, nyumba ija wina watenga ndalama wapita nazo. Kaya iyayi mukufuna yongolowamo kuti muzikhalamo, koma ndiye akuti kuli ma viewing fee, kuti ungoyiona nyumbayo ndiye kuti atengapo ndalama kaya 10,000 kaya 20,000 kaya 50,000 ayiona. Ena akuti kuti ulowemo ukalipira mtengo umene ukulipira wa mwezi woyambawo ndiye kuti ulipireso hafu ukumpasa munthu amene wapeza nyumba imeneyi. So anthu akuberedwa ndalama chifukwa palibe ndondomeko yeniyeni yovomerezeka yoti ukafuna thandizo kuti wina akuthandize kupeza nyumbayo, kapena iyayi akuthandize kugula malo kapena kugula katundu amene timati real estate, ndondomeko yake, standard yake ndi chani. So tidabwera ndi lamulo kunena kuti zimene zizachitika nthawi yayitali tiye tiunikire tithandize. Sopa ndikukumbukira pa 10 January 2025, tingoti mu January 2025 tidakhazikitsa lamulo limenelo Real Estate Management Act kuti ithandize ndiye kuti kukhazikitsa lamulo limenelo timakhazikitsanso nthambi imene tikuyitchula kuti council yoti ithandize kuunikira ntchito zimenezi kuti amene akugula kapena akugulitsa malo achite bwanji, nanga anthu amene akuthandiza kuti transaction imeneyo ichitike, kuti malonda amene wakhalepo achite motani. So mukunena kuti palibepo nthambi imeneyi, ndiye kuti anthu akupitirira kuberedwa, ndiye kuti sizikuyenda bwino zokhudza malozi chifukwa ambiri sakudziwa kuti akhoza kuthandizidwa bwanji, akhoza kupita kuti, komanso awo amene akuchita ngati ankhala pakatiwa angochitapo mopanda ndondomeko yeniyeni yowaunikira. Pakatakhala kuti council ilipo ndiye kuti mwina ikanamapereka ziphaso, ndiye kuti iwo ukamampasa munthu ndalama umfunsa kuti chiphaso chako ndi chiti, ukudziwidwa bwanji mdzikomo kuti ukuyenera kugwira katundu ameneyo, ndiye kuti upulumutsa ndalama. Ngati alibe chiphaso sumpasa ndalama ndiye kuti wapulumutsa ndalama zako. Ndiye poti monga dziko talephera kale kuti tikhazikitse council imeneyi, nanga kupita chitsogolo pali njira zina zimene tingakhazikitse kuti monga dziko tichite kuti tipewe zomwe zikuchitikazi? Ine mukuona kwanga ndiona ngati pamene pativuta ndi pawiri. Choyamba ndikunena kuti mene ndikunenera kuti takhazikitsa lamulo mu January 2025 ndiye tikukhazikitsa console imene tikukhazikitsa nthambi imeneyi mu May 2025. Nthawi yachepa koma chabwino takhazikitsa lamulo ndiye tayamba kunyamuka ndiye tikukhazikitsa console. Koma kuzabwera mu October 2025 boma paja lidayimisa kulemba anthu ntchito ndi kuthetsa mabodi onse. So kuganizo limene lija lidabwezeretsa mbuyo kwambiri uyo amene akukhazikitsa kumene. Tikukhazikitsa kumene nthambi ndiye tikuzanena kuti tachosa mabodi onse ndiye tayimisanso kulemba anthu ntchito pena paliponse. Zikutanthauza kuti ndiye kuti ku console sikukadatheka kuti ukhale anthu kuti inyamuke bwinobwino mmene imayenera kunyamuka. Pamene pativuta. Chachiwiri ndiye kuti kuyikako ndalama zoti zithandize kuti iyambe kugwira ntchito zakezo kwavutanso. So ndalama ndi lingaliro limene lija ndi zimene zidavuta. So kuti tipite patsogolo kuti tinena kuti tiye tichite momwe tinaganizira kuti titeteze anthu amene akuberedwa awa, ma consumers amene akuberedwa ku nkhani za real estate, tufunika tiyike ndalama ku console kuti ikwanitse kuchita ntchito zake, komanso ndiye kuti tibwerere pambuyo ndikukanena kuti ganizo limeneja inde mabodi ena anakhazikitsidwa koma tiyathandizire kuti bodi ikhalepo, anthu ogwira ntchito akhalepo, secretariat ikhalepo, ndiye kuti iyamba kugwira ntchito zake. Ndikuona kuti patsogolo pati tichita bwanji chifukwa iwo wanso ikabwera nthambi imeneyi ikufunika ibwerensenso timalamulo tina tomwe tithandize kuunika kuti agent ndi ndani, osati wina aliyense wangodzukapo kwawoko waona nyumba iyi mulibe anthu akuti ine ndi agent. So tiyithandizire kuyipasa ndalamazo kuyika kwa anthuwo, kenako tiona kuti kusintha kumene timafuna kuja kwabwerapo.
zikomo kwambiri chimwe potiunikira nkhani yathu yayikulu madzulani. zikomo kwambiri. Kupitirira ndi nkhani zathu, nthumwi zomwe zikutengapo mbali pa msonkhano wa atsogoleri a nyumba za malamulo wa Commonwealth Parliamentary Association CPA Africa Region aziuza kuti zibwere ndi mayankho pakusowa chikhulupiriro cha anthu mwa nyumba za malamulo za m'maiko awo. Izi azinena pamwambo wotsegulira mkumanowu mu mzinda wa Lilongwe. Tolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mabungwe ogwira ntchito ndi dziko lino ati kusachita zinthu zokomera anthu ndi komwe kwachititsa kuti anthu achoke chikhulupiriro mwa nyumba za malamulo. Mkulu wa bungwe la United Nations Development Program kuno ku Malawi Afenera Frost ati ndikofunika kuti nyumba za malamulo muno mu Africa zionetsetse kuti zikuchita zinthu poyera pa ntchito zake. A Frost achenjeza kuti kupanda kutero kuli ndi kuthekera kupangitsa kuti ubwino wa malamulo komanso zitukuko zimene nyumba za malamulo zikuvomereza sizikuoneka phindu lake. Mlembi wamkulu wa bungwe la CPA pa dziko lonse a Stephen Twigg wati ngakhale vuto lili pa dziko lonse lapansi ndikofunika kuti nyumba za malamulo kuno ku Africa zichite chotheka kuthana ndi vutoli. M'mawu ake sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko lino Samia Suleiman anavomereza kuti kusachita zinthu zokomera anthu ndi komwe kuchotsa chikhulupiriro pakati pa anthu. Mukuziwa inuyo kuti siku Malawi kokha kuno koma maiko ambiri anthu ataya chikhulupiriro ndi maparliament awo. Ifeyo ngati ma MPs nthawi zambiri timanenedwa kuti tikuononga ndalama za Malawi za anthu amene timayimirira koma sitikupanga zinthu zimene iwo akutituma. So ifeyo taganiza kuti tiyambe kumvetsera kwambiri koma usati kungomvetsera kokha komanso tikamvetsera tikuchitapo chani. Mkumanowu umene uchitike mpaka pa 16 August 2026 wabweretsa pamodzi nthumwi kuchokera maiko pafupifupi makumi awiri. Mabungwe osiyanasiyana ayankhula mokhudzidwa pa ganizo la bungwe la Northern Region Water Board lokweza mitengo ya madzi. Izi ndi malingananso ndi kuti anthu okhala mozungulira mzinda wa Mzuzu akupitirirabe kukumana ndi mavuto amadzi. Bungwe ili lakhazikitsa mitengoyi potsatira chilolezo cha boma kuti anthu ayambe kulipira mtengo watsopano kuyambira pa 7 mwezi uno. Macloyd Chilangiza ali ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe ili lati kukwera kwa mitengoyi kwachitika chifukwa cha kukwera kwa ndalama zopangira ndi kuperekera madzi, kuphatikizapo mphamvu za magetsi, mankhwala oyeretsera madzi, zipangizo zokozera mapayipi ndi zina zofunikira pa ntchito zake. Mu mwezi wa Juni chaka chino, mabungwe asanu oyendetsa madzi mdziko muno adapereka mapempho awo ku boma ofuna kukweza mitengo ya madzi kuti azitha kukwaniritsa kutolera ndalama zoyendetsera ntchito zawo. Komabe kukwera kwa mitengoyi kwadzitsa mafunso ambiri pakati pa anthu osiyanasiyana, makamaka amene madera ambiri akupitirirabe kukumana ndi mavuto akusiyasiya kwa madzi kwa nthawi yayitali. Mmodzi mwa anthu ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu, Amoni Kawechi, anati kukwera kwa mitengoyi kusokoneza ntchito zawo za malonda chifukwa adzikakamizika kugwiritsa ntchito ndalama zambiri polipira mabilu amadzi. Kukwera kwa madzi kusizinakhale bwino chifukwa ngati ife a business amaloji timapezana ndi ma challenges ambiri mu business. Timapeza kuti business inayende koma madzi kugwiritsa ntchito separate timazaja kuonongekabe ma charges. Ndi mtengo umene timalipira kale ndi pano zikhanga kuti sopano zikhala double ndipo palibe chimene tipange tikhanga tikungogwirira ntchito water board. Wapampano wa bungwe omwe saboma mu mzinda wa Mzuzu, Edward Kantuseya, anati iwo ndodabwa ndi ganizoli poganizira kuti mavuto omwe akhala kukhudza kayendetsedwe ka madzi sakuthabe mu mzindawu. Choyambalira anthu adzidzimuka tonsefe tadzidzimuka tangodabwa akutino akweza komanso kukweza kwawo kuno akhanga tisakufotokoza kuti no ndi ma percentage angati kuchoka apa chifukwa no chimene chikutikhudza kwambiri ngati anthu ogwiritsa ntchito madzi awo a Northern Region Water Board takhati kuonano kuti no madzi amangosiya mwachisawawa mosafotokozedwa bwino kuti chochitika ndi chani izi. Potiraponso ndemanga pa nkhaniyi, mmodzi mwa anthu amene amalankhulira pa nkhani za umoyo wa anthu mu mzindawu, Apita Mumba, apempha bungweli kuti lipereke zikalata za momwe likuyendetsera ndalama zake, kuphatikizapo malipoti akafukufuku wa zachuma ndi cholinga chokuti ogwiritsa ntchito madzi mzindawu azitha kumvetsetsa za momwe chuma cha bungweli
chimayendetsedwera. Kodi kuota bodi zinthu zikuyenda bwanji titamangopereka ndalama mara moti panopa zinthu zizisika kuti anthu aliyense affordable akhale ndi madzi abwino koma panopa tikupita kuchiwonongeko panopa madzi aja akudula ndi amalawi tifuna information ngati yonseyi tiziziwa komanso auditor akhale audit yeniyeni nkhani zonse zikukamba pazi amalawi adziwe kuti zikuyenda bwanji chifukwa makampani aboma ena mwayi ambiri angowaseweresa anthu angodyapo ndalama basi kumapita kumachoka andiyeti amalawi ankanavutikirabe. Kaundula akuonetsa kuti bungweli likukwanitsa kugwiritsa ntchito madzi okwanira pafupifupi macubic mita 19,000 pa tsiku kulekana ndi macubic mita 41,000 omwe amafunikira kuti bungweli lizikwanitsa kugawa madzi kwa anthu onse ozungulira mzinda wa Mzuzu. Dziko la Japan lapereka thandizo la ndalama zokwana 3.3 billion kwacha dziko lino kudzera ku bungwe la World Food Program kuti athandize anthu 170,000 omwe akhudzidwa ndi njala. Bungwe la WFP likuyenera kugula mpunga okwana matani 1,910. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Thandizo linadza pomwe ripoti la Integrated Food Security Phase Classification laonetsa kuti anthu 1.9 miliyoni ndi omwe akhudzidwa ndi njala ndipo chiwerengerochi chikuyembekezeka kukwera kufika pa 2.6 miliyoni mu nthawi yomwe anthu amakhala kulima ndipo nduna za ulimi Aluza Mbirizi ati ndizokhumudwitsa kuti chiwerengerochi chithanso kukwera mochuluka kufika pa 7 miliyoni pomwe pali malipoti oti dziko lino likhudzidwa ndi ng'amba. Thandizo limene lili kuchoka ku boma la Japan labwera mu nthawi yake monga mukudziwa kuti dziko lapansi likuyembekezera kuti kukhala ng'amba yoopsa kwambiri andi ngati dziko tikuyembekezeranso tikuona titero kuti mwina anthu athu oposa 7 miliyoni akhala kuvutika ndi njala ndi tili wokonzeka mmene ananditumira president kuti tionetsetse ndithu kuti tilirede pa nkhani imeneyi ndi boma la Japan labwera mu nthawi yake. Popereka thandizoli kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayasushi Naito ati dziko lawo ndilodzipereka kuthandiza dziko lino kuti anthu asakhudzidwe ndi njala ndipo mkulu wa WFP Juan Jonlin araonetsetsa kuti Malawi omwe akhudzidwa ndi njala alandire thandizoli. Nyumba zokwana 600 ndi zomwe zilandire thandizoli. Bwalo la Senior Resident Magistrate kulilongwe latulutsa pa belo mkulu woona za malamulo ku chipani cha Malawi Congress George Kadzipatike. Bwaloli lapereka beloyi pa ndondomeko zingapo monga kupereka chikole cha 2.5 million kwacha komanso mboni imodzi. Akadzipatike akuganiziridwa kuti adaphwanya malamulo okhudzana ndi za misonkho. Jimmy Chazama walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Grace Makawa. Owayimirira Akadzipatike pa mlandu a Jimmy Nyanda wati akudikirabe zikalata zochoka kumbali ya boma. Nyanda ati kuyimitsidwa kwa mlanduwu kukutsatira pempho la mbali ya boma omwe akuyimira bungwe la Malawi Revenue Authority MRA omwe apempha nthawi yochulukirapo kuti apereke zikalata za mlanduwu kwa woganiziridwa. Belo imeneyi ndi mene aboma amakatenga warrant of arrest chiwezo choti awamange adanenera ati akhoti kuti akakwanitsa ndondomeko zingapo za belo ndito ayenera kutulutsidwa. So ndondomeko zimenezo ndi zakuti amenera kupereka chikole cha 2,500,000 Malawi kwacha komanso amene okhala ndi mboni yowayimira belo imenenso imenera kuti ipereke 5 million kwacha koma yoti siperekeratu. So ndondomeko zimenezi zotinesetsa kuti tikwaniritse koma pazifukwa zina ndi zina sizinatheke. Nde lero tabwera ku khoti akhoti anakakamiza aboma kuti tionetsetse kuti ndondomeko zimene iwo adayika kale zakwaniritsidwa ndipo Honorable Kadzipatike atulutsidwe pa belo pa ndondomeko zimenezo. Akadzipatike anazipereka okha kwa apolisi kulilongwe atalandira uthenga oti akufunidwa ndi apolisiwa. Kutsatira izi chipani cha Malawi Congress chinalemba chikalata chofotokoza zakumangidwa kwa Akadzipatike ponena kuti ndizokhuzana ndi ndale. Polisi ya Mzuzu yati milandu yokwana 780 ndi imene yachitika mchigawochi pa theka la chaka chino. Polisi yati nthawi ngati yomwe chaka chatha milandu yokwana 711 ndi imene inachitika kusonyeza kuti chaka chino yakwera. Deborah Madeya ali ndi zambiri mu ripoti ili.
kupitilira ndi nkhani zathu. Mkulu wa polisi ya Mzuzu Israel Kwaira ndiwo anena izi pa mkumano omwe anakonza ndi makomiti ozungulira polisi. Malinga ndi Akwaira kukwera kwa milanduku kwaza kamba ka ntchito zosiyanasiyana zomwe akuchita mu madera zomwe zikuchitisa anthu kukhala omasuka ndi kuneneza milandu. Iwo atinso ngozi za pansewu zasika kuchoka pa 26 chaka chatha kufika pa 16 mutheka la chaka chino. Kukwera kwa milandu pali zinthu zambirimbiri zimene zimachititsa kuti milandu ikwere, nkhani za tinena kuti aliyense akalowa mtawuni muno kapena kulikonseko munthu akadzuka amene kuti apeze chakudya kuti adye, ndiye kumakhala mwina kwa anthu kusakasaka, komanso nkhani za mwina drug abuse achinyamata, komanso nkhani ya technology, anthu kuyeserayesera technology kuti mwina timuone milandu imenanso ikukwera pano ndizokhuzana anthu kuba through mafoni of technology. So ndi nkhani zambirimbiri zimene zopangisa kuno kuti milandu ikwere. Ndipo wachiwiri kwa wapa mpando wa komiti yona zachitetezo mu mzindawu Angela Waiti ati mkumanowu unali ufunika popeza akwanisa kukambirana njira zokhwimisira chitetezo. Iwo atinso ubale wabwino omwe ulipo pakati pa anthu m'madera ndi apolisi wathandiza kuti ngozi zichepe. Ngati ali akuba kwenda kuchokera kuti nthawi zambiri mwina timapezeka takubaja abwera mwaka nthawi kamodzi kadera kamodzi kodi chikuchitika dera limene chikuchitika ndi chani, mwina tonjezera apolisi mwina a community aja magadi aonjezereke tipange bwanji, ndeti mwabwera nkuona kuti apapa ziyende kodi tipange bwanji, kodi akuiza technology ya nyuwani mwina masana amene wakuba kubwera kuzanama kwabwera mwina ka technology kena tupanga register anthu tirowe tuone mwina pamita akhozokhala kuba ndezimene timagwirizana kuti kodi pano pa anthu tiapange bwanji sensitize anthu kapena adziwe bwanji anthu zimene zikuchitika. Ndipo wapa mpando wa Mzuzu Community Policing Forum Abusta Chilanda Moyo apempha zipangizo monga mayendedwe kuti ntchito yawo iziyenda bwino. Mkumanowu unabweretsa pamodzi opereka chitetezo cha m'madera komanso mbali zina zokhuzidwa kuchokera mu mzindawu. Banki ya Standard yapereka ndalama zokwana 100 million kwacha kuti zithandizire mkumano waukulu wa achinyamata m'dziko muno. Thandizoli alipereka mu mzinda wa Lilongwe ndipo mkulu wa banki ya Philip Madinga akufotokoza zambiri. Mukati mwayang'ani maso mphenya athu a dziko la Malawi lino amanena kuti tikufuna kuti Malawi azakhale okomera aliyense. Koma okomera aliyense sizingatheke tikanika kwa tenga achinyamata amene ali population ya anthu ya ku Malawi kunoko ochuluka amene angathandize kuti dziko lathu chuma chathu cha dziko la ku Malawi kuno chipite patsogolo. Nde ifeyo tinachiona kuti ndichofunikira kwambiri tikuti tigwirizane manja ndi a National Youth Council pa summit imene yakonza kuyambira pa 18 mpaka pa 20. Msonkhano ngati umene ndoti umapanga National Youth Council kuti achinyamata atha kubwera pamodzi azagayane nzeru kumasa kumane ndiye na mabizinesi amabanki kuti kodi tingapange bwanji kuti tipitirize patsogolo kuti ntchito ku Malawi muno zizipezeka. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi Aroda Gadama athokoza kamba kathandizoli. Tikuthokoza kwambiri a Standard Bank potipasa ndalama imene yokwanira 100 million yomwe ithandize kuti tithandize kutenga achinyamata dziko lonse la Malawi amene akubwera ku msonkhano wathu wakulu tikuyembekezera kukhala ndi achinyamata osaposera 1200. So ndalama imeneyi itithandiza kuti achinyamata amenewa apeze ma transport komanso apeze chakudya apeze malo ogona komanso chachikulu azapeze nzeru tizamvere kwa iwowo tizamve kuti kodi chaka chimenechi chikuyambira 2025 mpaka lero zomwe zachitika mioyo yawo ndizotani komanso tikuyembekezera kuti akamazachoka ku summit imeneyi azapitanso ni nzeru zina zomwe zikathandize kusintha mioyo yawo ya siku ndi siku. Nkhani zathu ndi zomwezi umasanasiyane nayinso mitu yake. Konsolo yomwe boma linakhazikitsa yoti izilondoloza ntchito za omwe akuchita malonda awogulitsa malo ndi nyumba sinayambebe kugwira ntchito. Nthumwi zomwe zikutengapo mbali pa msonkhano wa Commonwealth Parliamentary Association aziuza kuti zibwere ndi mayankho pakusowa chikhulupiriro cha anthu mwa nyumba za malamulo m'mayiko mwawo.
Mu nkhani zina mabungwe osiyanasiyana ayankhula mokhudzidwa pa ganizo la bungwe la Northern Region Water Board lokweza mitengo ya madzi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi komanso polembetsa pa 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Florence Mwale. Ndi nthawi ya zanyengo ndipo muli ndine Mwayi Gowelo. Mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekeze nyengo ya mphepo, mitambo ndiyo zizira m'madera ambiri usiku uno, kuphatikizapo mvula ya mawawa m'madera ena mawa. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mphepo ya mitambo ndiyo funda. Chenjezo. Mphepo ya mphamvu yamwera iziwomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina, ndipo izifika liwiro la 50 km ngizidwa kuti tikhale atcheru kuti titeteze miyoyo ndi katundu. Kutentha kwa nyengo. Gabo kutentha pakati pa 20 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius. Blantyre kutentha pakati pa 14 degrees Celsius ndi 20 degrees Celsius. Lilongwe kutentha pakati pa 12 degrees Celsius ndi 24 degrees Celsius. Mangochi kutentha pakati pa 19 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius. Ndipo kunzuzu kutentha pakati pa 13 degrees Celsius ndi 23 degrees Celsius. Mphepo iziwomba kuchokera kumwera mpaka chakuvuma. Lachisanu tiyembekeze nyengo ya mitambo ya mphepo ndi ya mvula yowaza m'madera ena. Nthawi yakutuluka ndi kulowa kwa dzuwa mawa pa 13 August 2026. Zuzu kutuluka 3 minutes to 6 kulowa 20 minutes to 6. Lilongwe kutuluka 6 o'clock kulowa 22 minutes to 6. Blantyre kutuluka 3 minutes to 6 kulowa 29 minutes to 6. Za nyengo ndi zimenezo ndipo munali ndine Mwayi Gowelo.